Omutwe ogu ogurikuteekateekwa kuba guri ogw'omugyenzi Sam Tumuramye gushangirwe guzingazingirwe omu kadeeya omu faamu y'omutaka orikwatana n'omugyenzi omu kyaro kya Kagongo omu gomborora ya Rubare omuri Ntungamo. Akadeeya aka kareebirwe omukozi obaire naakora omu faamu ku agiire kwetegyereza ekibaire kirimu nikwo kushanga guri omutwe gw'omuntu ekimugyemesereize kumanyisaho bataahi be abeetsire pooriisi. Omugyenzi Tumuramye owaabaire naashuubura empu kandi omuriisa akaitwa omu kwezi kw'okubanza okw'omwaka ogu. Abataka nibagira ngu bwanyima y'ekikorwa eki, muk'omugyenzi omukuru akakwatwa pooriisi okugihweraho omu kucondooza aha nshonga egi. Ekikwetiinisa nyowe okwiha nzaarwa tinkakireebaga, kutema omuntu okamutemaho omutwe okagutwara. Ninteekateeka ngu bakaba baine ekigyendererwa ky'okugutwara omu bafumu. Kuruga okw'okubanza kuhika hati Okwamukaaga, down on a road, nooreeba ngu omuntu ogwo akaba aine ekigyendererwa ky'okutema omutwe gw'omuntu akaguteeka omu kadeeya akagutwara. Muk'omugyenzi omuto, Grace Tumuramye, agizire ngu hariho abantu abarikumutiinisiriza kumukurasa iba. Naija twija aha omu mwazyo bagira ngu bakinga ngu twije omu kasheeshe, twijaho omu kasheeshe yaagira ngu tugaruke eshaaha mukaaga. Twagaruka nyowe na ntakagureebire nkaabaire niinyenda ngu bagutuhe tuguziike obusaasi obwo burugeho. Poliisi etuyambe etuheereze omutwe gw'omugyenzi tuguziike ahabw'okuba tukaziika omuntu ekicweka tituramuziikire weena kandi tugaruka tushaba pooriisi kugira ngu ekwate abo abaamwitsire ahakuba nibabamanya kandi nibamanya buri omwe weena. Ahabw'okuba bari aheeru bariyo nibagyendagyenda nibarya butaara oku barikwenda. Abataka beeshukire aha pooriisi barikwenda ngu baheebwe omutwe baze kuguziika kwonka tikibaasikire ahabw'okuba tikikahamiibwe gye yaaba guri ogw'omugyenzi. N'okugira ngu batuhe ogwo mutwe ahabw'okuba tukamuziika ari ekicweka nagwo tuguziikye reero ebintu bihwe. Nikyo twakubaire nitwenda na munonga. Nangwa n'omukazi we nikyo yaakubaire naayenda. Nangwa n'abaana be nikyo baakubaire nibenda, nangwa n'abanyabuzaare be nikyo baakubaire nibenda, ahabw'okuba omuntu tukamuziika ari ekicweka. Pooriisi kuzibira abantu kureeba omutwe na munonga imwe abanyamakuru kubazibira kureeba omutwe kandi nigwo murimo gwanyu mwaba nimuza kugureeba mworeka muranga ku omutwe gwabonekire reero ensi yoona emanya ngu Tumuramye bakamuziika n'omutwe gwe gwareebeka baaguziika kwonka ekyo tikyanshemeza okutwariza hamwe pooriisi okwanga kureebeka omutwe. DPC wa Ntungamo, Baker Kahonaho agizire ngu omutwe ogu niguza kubanza gwakyeberwa kandi ku kirashangwe ngu n'ogw'omugyenzi nibaza kuguha ab'eka ye baguziikye. Gashakwa Damba Wiziri omuri Rubare, Ntungamo.